Den nos serving spirit di Marriott, cu nos ta serve e comunidad, ta parti di nos core value. Marriott semper ta busca oportunidad pa duna bek na e comunidad caminda nos tin nos hotelnan. Di hopi aña atras nos ta bin cu interes di haci eco-friendly projects y esaki ta un oportunidad cu nos a trece dilanti di Aruba Birdlife Conservation cu meneer Greg Peterson na cabes. So nos a partner y nos ta sponsoring e dos Choco Nest, e burrows cu nos tin y riba isla nos tin mas o menos 200 mas cu nos ta bay donate. Kico ta intencion? Pa nos crea un awareness den e comunidad tanto di visitantenan como local pa e bestianan aki cu ta e simbolo nacional di Aruba. El a wordo escogi e parha aki como e simbolo nacional aña 2012. Nos ta wak den simbolo di parlamento, nos ta wak tambe den nos billete di 50 florin. Pero nos ke haci algo mas tangibel, algo cu comunidad por mira mas acerca y mas tanto crea e conciencia cu e bestianan aki mester wordo proteha. Nan ta den peliger de extincion, pasobra manera nos sa, na Aruba tin cierto especienan endemico y otros non endemico cu ta amenasa nan, manera e boa. So nos ke crea un safe environment pa e choco pa nan por sigui crece y no bay extinct. Nos intencion ta pa nos embellece e area, pero haci'e tambe accesibel di tal manera cu tur siman nos turistanan cu ta keando den e Marriott Aruba Complex por bin siña un tiki di nos fauna y di e cultura di Aruba y tambe siña nan proteha e fauna e bestianan aki. So tur siman nos tin un actividad caminda nos ta bay trece un persona di e Aruba Birdlife Conservation y nos propio staff cu ta bay splica nan ki pa haci, con pa proteha e bestianan aki y mas importante, duna nan un oportunidad di siña un tiki mas di nos cultura, nos fauna. M'a bai un presentation cu tin na Ibero, e golf course, anto einan m'a conoce, nos a conoce un par di otro hendenan den hospitality cu a haci e Chocoburro cenanan y dje nan gewoon cuminsa combersa, un persona en particular ta ta Jared Vermeulen y gewoon nos a click y dje nan nos a dicidi ey con nos tambe por yuda. Awor aki ta bai ta e dos locationnan aki, e idea ta pa nos envolvi nos staff pa y nos guestnan tambe no, kende ta bira un atraccion y nos por splica nan kiko ta e motibo ku nos ke protehá e shoko. E materialnan spesífiko ta difísil pa haña, e ta un size di tubo ku ta ku bo no ta haña gewoon asina na Aruba, dus nos a partner nos a tene kontakto ku Do It Center y nan ta bestel hasi un special order pa nos, pero Marriott ta kumpra e material. Pa tin e specific size di tubo y e hemchinan pa nos por instala 200 di e e cas artificialnan aki pa Shoko. Na prome lugar ta tur e teamnan cu ta yudando nos, tur nos staff mes, nos tin Greg Peterson cu ta un e ta e ta spearhead e proyecto aki, el a duna lezing tambe na hopi di nos coleganan y dje-nan bo ta wak hendenan cu mes ta bin dilanti ta bisa ey Durante construccion mi tin un neishi di shoco patras na mi cas, dus e idea ta cu nos ta bay instala e artificial burrows nan na nan cas tambe. Nos tin Juliana cu ta nos grounds manager cu a haci tur e preparacionnan pa nos por instala e burrows nan aki y e staff mes tambe no, nos tin tur nos asociadonan cu ta duna un man pa nos haci e proyecto aki posibel. E idea ta tambe cu nos ta bay haci na mas location rond di Aruba. Nos a instala un poco di hunto cu Ibero y Bucuti, nos a instala na International School of Aruba. E idea ta cu nos ta bay instala mas di artificial burrows nan aki rond di Aruba.